Günün yorgunluğunu atarken size eşlik edecek özel bir şey arıyorsanız Love Art'ın bu masaüstü şömineleri bence tam size göre. Beraber adım adım kuralım diyeceğim ama kurulumu o kadar basit ki biz 2 dakika içinde camları ve yakıtı yerleştirdikten sonra hemen yakmaya başladık. Dumansız, kokusuz ve özellikle de temiz yapısıyla her yerde kullanılabiliyor. Bence siz de evinizdeki atmosferi değiştirmek için daha fazla beklemeyin. Biz evimize küçük bir dokunuşla büyük bir huzur alanı yarattık. Üstelik çevre dostu ve sürdürülebilir yapısıyla hem modern hem verimli. Duman yok, koku yok, sadece huzur var. Lüks bir dokunuş için siz de Love Art masaüstü şömine seçeneklerini inceleyebilirsiniz.